by the way kertu kukwano buoro ngakibona ura describe yeteli obuoro Matilda obuoro ngiegera kin obuoro korengana na inchi etari korengana na no mogusi amanyete nche umoro manyete no montoringa yani tuteti konyegera tuteti kwenyegeri yani tuteti koiguborora ndonsi erindonyore kintu keriuganeti yani otagete koragira kintu tuteti gokorera mirimo otagete onyore bese onyore yangingi ya onyore yani onyore bese yokugenda no tara guciari oteri oragire bia usogende bwegoki lakini tutagete korigia Matilda obuoro sokoro no bwenerete karati ko buora sikesongo ngaki no nya abana ngukini ole tutagete kubegeria mbere obuoro sikesongo ngaki bokoro tote bafa pati obuoro laziness Laziness uyo bona nimesema laziness sorry kucheva ntatengo tebiga na kibuna bono iga bono igenga kibune ye campaign bono nkingo chira mugundo otengo soka nako nyoroli kinyete tuteti gokora kine ngo soka bararia kabeza gazo ile na ajira bana baragi ngole paro kana na chibesa ngumbali goeta mbali koraeta korande baba bozali gombali goeta gali na mateyo mwana one ndusira ini chira ajire mapema abana barage indi wake up so ko to koligereria definition yo buoro umuntu omworo omuntu nabo mwango buno yo na isibeli isiko okay ugo siaro kaje tayari ndo wari nabo siaro akero ko babande bakubuka watenga buke bono amikaikochi tari rasi mambuke oko tebunga te genda lende no kora ikarakari no kora kende igalende marago bonyore kende ugo so ana kinyomba abate ngankarase unalera basayo yo konyoro monto rase simbirio kasi mietali mere mogo kora ya no kunya kwego kitu kunya kuligereria bintu bire fani okwego kikwanya gusikeli chinza wanyoranga ohanchite kuwochi kuligereria gusigasi ya no kuligereria TV kunya kuligereria chimu tutete wetoma tutete kwando iguborro tutete kwasoko tueru tutete ko tacha tove tutete kubuka mambi noge yani at least bakokorege tekemo kukorega TV o minute yokoreki Dario minute ochikolgereri. TV ne bwate chinga kichaye. Chinga kichaye naende. Okay, tamusi ande condition. Toko kolgereri TV ko bwaga kite nonye radio yo gotegerete boniga. Inde show iso kubolia mashabiki nonye babere ko iso ikabatano. Bakonyorenga kiro muntu nabwate genta okoro bo. Eke rubwate esi. Ebasoge. Rubwate esi mitomate TV top neroro. Komanyete omuchandole ga sokoro. Ubworo mbule tugugi kelibona mandia. No buaro butugu kwanera bwabiru burwaire bwamagenderero ubwaro mbulinga omuntaga niti aroli bintu bire buya arakini tamayitinga kibikuba buya umaite muntu nano ene mirimo ire mirimo oyirwe kibarua rakini igwetanyorega ebese rakini taliko kolera gasi besilia norochi kwabekiro sino mu kibumu ntoko kolegas tuli koga koraga siliga neri aju kunya kukerekemba yani yoro mwe kora koli nchiregiti ubwato bokora kora lakini ukantie ngeli bono ntaite nkoboli onsali ayo monyene sokoro no buoro ayo monyene nabira nyareka no bwato buoro ayo monyene buago individual gakote banchi tebi uyu gotegerete no lyo aka tukwa na ayo monyene umonchubuli usomo tegerere ngana buga ne tiuragire nabuga ntikomenya buya nako ntiyomenye nyumbingi ya lakini tuli gukora kilige kogera onyori byo munaro kuboga mambia hakuye ngombe ko ikwana kuruwo onyarebe uchandike birengereri engombe ye ngaki engombe nando bwaro bona ubokoleta bwire mpaka ndamwa mune libero lya tukoro umuntu kwekerumanda uchaka guitege ko yasinga nchungi bintu byanyarebe biri buya eretama itinga nabwo atakuira chinguru ko bikora sokoro usiya ito yairane maega chisemo chinda magendera abulire kubwatakana n'uburwaire ububukuru ku bworo lakini onsaliko talingo bworo kiro muntu namenyete bwoye kiro muntu nabuka nenjero muntu amenyete inera amenyete nabanarete igo onsaliko bono gatikiriko sinasi ujigabu na atalima karuchinga ngoso kaliga onyora kabeza kurwasigete onyora muntu getomo konya gabu eteire ogenda kujiga lero ngane tumo tetu uri aliri kenyuru kiaga sure uri kenyuru kia somenyete kenyuru kia sukurara kwaboga abantu mbaruruchinga nabo bwata chinguru choko kolemere murakini mbali gokora ibintu mbiruruchinga kangoga igonye nyarebe toko koliga kango tuakini rusiniriro bali itubuli buya kango tuasukiria magende raito kango nyarebe ndiri nayo kubwateke no yabwateke kanga sa agenderere obuoro mbura sebinyoro
na ine oburwaire obo eriogo liabondiririe bono nsariko gukulima nabandi bakulima nere tukurarigie oburwaire obo iga eriogo lioburwaire bukurukwe obworo ndiririe liga otore chai nabandi bagotora obworo eriogo ndiririe ogusio minto Okay. noena na bakonya nobwatubu eriogo urakonyo yomino ase binyoro biri bia ira ni mayana ke magenderero kubwatukana nengane kurukunga uzembe obworo okay na kitugu cha tuakora Bono eriogo elindiririe liga osirio sukuru bwigaturigie eriogo gosirio bworo tigakira omonto amenye bunari omonto tayoro omwore enseji mukira omonto nomong'aini kira omonto namaita amang'ana yokurima namaita esali fulani omanyete sukuru ndirogoeta kwanyora omonto kwamorera mabira kwamokonya straight buya sana nalindi ndiro konyora omonto kwamorera mabira lakini nandi kwibuli neba namorera mabira ekende byo bokonyo bonkomoa noere bwike nabagwente kwera omonyene nombwatete sukuru wachiri konyira omonto abwata amaguru omuntu abwata amaguko omuntu abwata obongo omuntu abwata amaiso omuntu ali byekkirekemo lakini aganetyomo eshiringi 200 200 yokomoa nekene kwogoteba muntu utakunyara gusuka no emuina asibili omuntu yanga anyole 200 omuntu utakunyara kutuga kangogo kaya akarutere chinye kebuyabya kanyora magena kamoye botene nkugete omuntu utakunyara kwenda mugunda ali masini asimekili toke limo emiye mukubwe 200 bona abatukete chingo kona chingo tugechiaki onsaliko Obuna tuko ni bwora bono abanda matoke kuchiali nkingo simekera ekiagera nabwateri toke indire kunyalekana obwora bogocha bukobeteri omuntu asinchu yugotenyara omuntu tabwati bulimo omuntu tabwati inguru omuntu yari omurwaire omuntu yandaka akanyoro basukano tari kunyara tabwati no ebimo gete asomobere oyo nabayisaine nababwata oboyenenga eretali muoro koneke neke kiagera obo muoro asincha atali gokora lakini sukuru omuntu narole buya omuntu oyo nabagali buya nandi omuntu mukyakuragira nena bawukubwakuragira ozariko kwanya komanya omuntu oguleire karatika baterita kwanya komanya omuntu oguleire neba nendagera hoteli nero bwateri ogisai kogole rutali bobe sukuru kogole rutali bobe no enche nkogole runde na enkogole rune matilda nkogole ruali kwae gutali bobe no enche kwae gundo ndi bwensi kwae gwali lakini condition tokuligeligana elinga ki level kiye omuntaro mworo aligusia soma yategenyero kiago mategereri noruchu bworo noruche kene pinga omuntu nalere kene pia soko tebe kene nigaro mworo talinga atabwati kana tokuligereri omanyite enka aligereria achi ekero bana konyoro batarasi ka skuru eskuru yamo yabanyaroka nigo narora omwibori yomo kurukwa nyamunyam kurase county ya Nyamira na moteli omusani one rijere moteli no atwelingenere igoro anande twale kuragira sigetenere uno musani one sana by the way uno musani ko ligerelia ni gare able differently yani abantu bali baiboire ta ereta konyara gutara buna esoko erega gutara nse maikarasa lakini kero kole yachibicha chinde kwanyora ngasinara kale ali gose mugundo akolemo ulu musani onande amatera aye no ali gagotera buyasana agotera baka wakumi baka noye naye kwa ngusoko chiasale sokuru kwamanya konyora nala igere olebuya kera ebimo byonsi biraro bigo kolemeremo lakini sokoro ngote yo muntu ngatigera igagenda noye matali no korake no abusa iga nonyo muchirendo onyore kende atageti omuntu genda orabi nonyo korabi orabiri no yabantu renda onyoro motori totageti ekiro mugusiago totaibono mambia intuntura kana muntu taegwa ntura kana muntu ta konywa lakini aye nuruchinga ekene obworo noburwaire gusi noburwaire obo eliogo lya endiriye liga 0716 okay double 669 kero tukwanira bono mambia kiro konyo ikaranse parense muganyirete chigali cyabana siasa around ero lya no mari mubaka turatigara okonya gwakesi binga omubunge ndire lyagoja umanyite ababunge bonsi yani abarai bonsi gusindi bakoro Nairobi ndire bagocha Matanga ndire bagocha ground so koro gati agire ano manyite chinga keji na chichiri chimbe
ubwate kene na buna mukomo ganda 07161177 watagerali 0702666669 tokonya no mugushi tokobekana buya ekene nga ine aye ansokora kwago aya igatukuruka obuoro gusi obuoro boyiga ekwaye mekuru maturo leko tebanga obuoro yaya etaimanga na obuoro mete buli chinchire chinyinge na bikunyalikana intutukura aliyelinga umuntu nali kusiniga asikwamo akole uswanga gukora lakini ekene pia the end of it aganetie ngelia obunu buoro abantu bali barabu bono mambye umuntu akugiramura umuntu narubugita uramatoka bono mambya umuntu aru mugundu bono mambye ukubusolya umuntu narule para ugakale koni chinchugu kiyaye umuntu nali gali ubwate bunda bangina bichibunda bakotema bono mambya guciciro umuntu nali gali abahondi bitu bichombe gutara nukuguru umuntu nali gali ule mugundu ugakale kule metenda umuntu aru robisi ayo gokolemere muboniga nari igoro bonchirili buaye nali gali ule mugundu kwaye gusinka kwaye nabakunye kulichie ngombe yaye ali numukya bwega kolera narule nyumba bono koroshi bintu biyaye numukyo ye ine nga kitoko turakuru buoro nga muntere naroro ogoteba nganche tinkunyara naroro mworo production hande sokoro mbara boro agochore mirimo agoteba nganche iti iya ya tingokora kwanyora ngemirimo iri atagete tabwati ubumanyi tabwati amasakarara muikira ora muira semirimo sokoro wateba nganche mugondo tingochi utagote bulende ngakibono toko gokonya tubwati masakarando ora endo ligeri gwegasi kusene yoga tagete nganchi ya yitintageti kusi yani okoyorongo obwate bintu gete nganero ro tagete nero ro takole straight gosa ko ikoganya onyore gasi kulingana na njira gwaso obisi yo ya tinko kora okay tigabatu tu atere nango kora mere muno korogo 07 karati gaye 0702 nkorogo ukaru mworo 69 ukaru mworo bono ngakikole mana bandi bakole ngakiko nakibona ngiye ko gucyande kiruko yubo bigo ukaru mworo sari ko tindi mworo njene produce tindi buda bono atotebi ngai lyogo lyokoro boro ndiliyo nkoro lyogo lyokoro boro yes shapima kwa razangu lyogo koro boro njali gotika bara kwanira mayo chiko bae lyogo onkoroge lyogo lyokoro boro ndiliye Noko tika ko babu no nkoro. Noko tika ko no nkoro. Ngabo muoro nje, ngabo muoro. Nsanga pinabo getepa kanga ikaki gai. Na batulire bonsi bipaka chinse. Igono muoro lakini kora igo mwancho muligeri no mwancho mategereri. Kokoro buoro gusi. Gente getanga ni obongo bwaho. Nenda netanga ine nerongo koboliere umatenere kugoja kugutura. Ncharade. Okay, mnore ncharade ngakiokora. Bona akisabu. Naboko endo tunone litoka lyo monyene ngigaria urara irieka kwanza urakenderia enda umanye ko gendo chikumwaka nanye gokotwara nanje tobwa ngo buno bosemyo kwenana ubuno bosemi ubuno bosemyo kwenana nubo biga todi try this at home straight okay umanyete sokoro abantu bali batanganiri etama na wabakunyara kini bali gukora baminyoka uchukuligie byabande byabwango omwelio byabayikie moelio byabayita kwanyoro muntu uli asinja swete kwa bande akachotwa mapera abande akaumirwa kanachwa gusaka bwatu agahitwa umuntu uli agasibwa hasenge nchatanga ne tiobworo era akagani byabande mugushya ko tabanga ebyago ayule nkunyu tuli gukuna tugani tiokole kende lakini ukanitiora mbali kuruba lakini go sonsarika ke kobanga ki umuntu agwaka nukulingana muna kole gazi tali bana no mwibyo yo kaendo ibali toko yes sokoro bono gote kero umuntu agwaka nu engeri kulingana muna kole gazi kero umuntu agwaka nu buna akora okay onyo chiro ibiri go sene reti yo muntu kabisa pia bekete tembe FM live and direct 102.7 umuntu lyo manye ngro moiberi muna moiberi oyo igako jango tegera tembe omubwatiri bona engeri yaje go soika ko ibanko engeri tiyo umuntu ntirate yo konyore engeri gwetira sokoiba no koruswe kutu mapema sokoro bintu bune biyaye bine bintu tokugikere nkioko gendo chikorambarerio koboko guchio bande utagweto monyore kya ona kebege omete kobwate chisiringi chawo ikomisokoro etire chienge nchoko bwachi besi chiroga sembreti chikaro muguko bwo muntu ndo ganyereto muntu ako senechi misano echo chitaiyo nande tigako narako komenya asinge nchiyo gusabirira gako
gakwa igwasabirira omuntu yamagoteba ng'a chiringi chiago 10 chire muguko echibuete emilioni ero muguko bande ekingi sokoro nkombwata 10 chiage chire chiengencho chire muguko kobua emilioni ero muguko Matilda togende pachasing na ande tiga ko nara ko konya komenyera mangana nga ayo nya gusirurio kariuka kirenga kinayo gusaba indirio rasabu konye muntu yes kira kekere tukukwanera tukugikeria abantu abaigona tebinga omwana ono serigu rero nchara tole rero nki ayaracha linda ko tebinga gakyo bosirero ekebriti ekiangerera aye no mukonyo tinkomo bona matirita nche kongo saba embwanero roko yoranza betingoko ayo roro rasinge ncho yogo konyo ayo roro rambulito kubokolioka lakini aendirio rasi boko konyoranga obwatige ntora emuntu nando romuntu anjite gokonyo mono konyora barabangiti matirita nanya ukulina gaki mama konyora barabangiti matirita nanya ukulina maite tikangote asege sweri wata we simu nyimu mimi simu nyimi straight matirita kuno nsaba igabutambe njitikoranga kwa gosaba kieke sokoro na ngosaba omonguru oli igoro matirita erwansa betebezo kurekere titiga iga nakoete baba nanya usaba bese ino matundura bako kana usaba bese ukuri mpaka kwa bekire matundura yes okay no problem kwarazako lakini nje nkora kwande sokoro gento tukwanira no bworo titetio soke isiko egesinge nchona litogosiaruka abantu mbale bana lirenga aye no koegwo ayo tegetoge no nyago songale bikotigo chese byabande aye nkweto more no nyanga keriege kokora mete kero konyoranga uko obwategeke watutererigwo ekobe engencho iko ekene pi asa bantu bale robale emirimo yabo gusebya serbi yabo muntali galiso mugodo kwa yakulima nande bono muchandu buroiro boigabo gakali mbulinga umuntu uyu tali gukora ndiri hakuganino eno uli ogokora taikira nikiria gokora nege koro konyoro umuntu ali usina nsubi serbi yae konyoro umuntu chiro ali agenda tukomotebi akumuruhusia semirimo ya gokora akane tikura amoteya mangana ali atamo konya semirimo ako iramo sene se emirimo erega se no gochako mono aware ine point monta konyoro yonde kule mali mugondo buya kabisa umanya gocha no mate siasa ya kusibona security siasa ya kusibona ika ochaka wete mani mugambinya lebe oyo go mate dere siri abige to bukombenze mbagerete kugamba bono bagamba mugambinya lebe to gocha kwa 2027 nande to kurwa buto enya lebe sekirwo kya friend kwenda bono kwanyoro yo iga Koma ya konyora sokoro aliase yo kuigunga abana siasa mbara ororo naye kimanyi rori nayo manyete ngaki mwana siasa gete oyongo siare oyo tarigosi oyo gakoruchi nyinge oyo tarikoru nyinge yare ko yaranga nayo manyete se bisoero vire mapema yani barai omete fikia gatera ngachinkondi echine chinkondi mete na bora bubori no bworo bukwirira umuntu chikobeko ndi batakere biboko ne chinkundi ine mekora buza ngebiongozi mekora buza rakiri naro abagambyo matento bamayete bagambali bakoruya na bali batari koruya bono abuna bubori to kwanira obworo bo igatokende to kwanira kero kurigeria asomukusi ebinto chimbwanchire chimbwanchire okonyora ng'abantu batu alire rero muntu tategiti kuigubororo no nyangaki yani muntu togosoka no nyonyirire ruga ali ogenda okora imirimo n'abantu bane tuteti gwakwo mugaso oiguburu n'abantu andake goita sena bayite studio tanyora ngo ibirisa tobona mantu amanyanki bakwana bono mambia getembe good morning hello eliyogo liyo bwara ero getembe yes siba koro ayo mama miri yes karibu sana nje nara wateba iyo abantu mbaro gusange bawo ikaranse abo geteke mambi mbara ikaranse tino emo goteba ngatinga abakanyerere tawe simiwe bono besimiwe abamba gotokonya kende ngonya ntawo kare byoito oke mambio so emugondo burugere chibando gose chinsi agachi aoiga oye ng'ombe yae ndagera umungi norosi agaticha kawe gago kwa kende naye gwasokera nari okororekana kore omonto tokondi so omugondo mpaka gesona kwamana gochiera abantu bande ng'ati ng'agaki ng'isete aina mangana makongo tiga tobwa tokore gasi egera tonyore torie ebiri bitu tokara bire bya kubwa biri gosabere igo mama miri eliogo liuka no gokore meremo
ogokora emirimo. Sante sana mategeli arende birenga liba mbiru webi aya tukulige liga bono mambiu munchu mategeli lina yenge ncho bono nkorotra mo tegeli baga aya nakubo liri gwasi nyongera neli boto mategeli baga ndera kwa nagatemba lo. Hello. Yes. Karibu. Oh. Hello. Karibu sana. Uto basako mbutoro orango sare. Karibu sana Munyanja. Igande baiga. Nande nje nanya kubutura ishabikiria na karibu. Igande abakwani mwensi mbuye muri na madiga na ngoro. Mbia mono sana director. Ogende tangani moko to mutata ro muya muhaira jinsa ko yo tangi ari baba moko to atwaro changi. Esi miaito yabu. Elijah. Oh. Esi miaito yabu atomo cyaro ne twale korosi. Igande halo. Yes. Elio ko seria oboro. Ndeto go to saben ko na ande ko bwata makoko na magoro na kirege takiri aere borongo. Obo sabere njera bukwaza na buntata geti aso muntu ore buya na ndo okokore gasi ore buya omuntu oranza beno ori ore neiro ko iro mwana skuro obwato mo chando gete obwato murwaire yo okonyo obwato giti nere nkoa lakini ayo koboka mambio be kama koko mubuko oganyete onta ngangorere chae ngorete kregeto ayaya so koigwana senye tori monko tori kerema nda konye ayore buya tingo gokonya ngoko tegendo kore gasi nayo nyore ebeza nande nko akiri yo koriye bese yo na nje kori gito toja gonsabirira tobo muoro okuna kwa seri obuoro retanga akiri yonse mi igere tinje kokosaba toro tinje ngoko rande gasi naye ngoko teri ngakina kore tenka gore bigi nanje ngasa kwerigeria ngotebia akiri nayo yebuatie erinde nayo kore meremo onyore besa naye tore negwa. Asante sana. Akiri ndako ndiamon. Byono sana Elijah Munyancho ne coordinator yane sana na ande muntu mo coordinator makung sana byono sana. Gatembe TV and radio. Hello. Hello Gatembe. Kire. Mwenye chama sisita. Ase fundi echi minechire jego to ko manyaka ino mbati bondieki. Karibu. Yes, karibu. Mwaladiro muchata ro muya? Yes. Egende tanga ningo chakira bono munanjo ko ikunga tabanjine fundi echi minechire dinechi ko rujisa mo chama sisita. Yes. Kinsa boni ko nali to ko ya rongo tabanga nabo kete chisa ikomine betne nusu. Na mugondo korage dikama ko byinsi yake senje nimbwato bomboli ngaga no ngombe bonyole ndagera kerenga dimesisi tabuko koligi chikoro sisi minechirechi kwamanya kanyoro moto ndere tata kama ambia ku gendu wake mambia manya kebese koroshugwa kwanyoro monte are ga bwata emedinga omba dingwa siro siko sine sime charging system kwa singi 100 ngasingi ya 20 nyore cha muina mwafiri hotel go yogo saba emeronge ebere kwa we mia chiteleta manini no yonda cha saba emeronge ebere omwa elio yenko ba oli chitika utikale busa ono ko nyala chisa marako bagingo ro mesisi da bando mate ngana renge ga siko se familia ne mate ga sira renge ngo changa kwa nyoranga na sebere ruchieri no monto go saba no monto bwata maizo bwata yani kirege tukerige go ro kunga no monto uri buyo tabwati ba mabonde bwenzi Tegen tunara go ta ko tebia bando ekero ko nyora tute ngase ina abu ekero ta to go yo ko sigio buora ekero ko nyora bu nanje ngi gorte ko sine binto ko simesisi ta siminani mine chirejo naje mo ka ga ta ko sine chi product ta be ka du ka ko mo ne dina be kero yo mo ne ge screen na mo be kire product ke mangana mayasa ngino bita ngana ko nyora nga ko sine tinga nyale be yo ngoro ko ile tinga bitare nenge tigambo ko lie bituma byane ne chingende ngende ngi ko le duka yane ko sesto yane na onye bituma ngoro ko ga gosia ko go sukani to sirie obuoro butawa ta obuoro waro bu habere bo benga kitocha okora guse uriro bono bo besana Gatembe korango buroiro bu buoro hello korango buroiro bu buoro ose bu chama ta express kora bono madida ngorogo Geoffrey ko bakwanya
bono nkenare goteba bono buna onkoro gakwa imokuoboka maambi 11 ikire studio kabisa ekebago omakonyora ng'omonto onde ogoikaransa para maambi miri tarakamuka mana korongoro gasa kumusabira ng'ang'a kende ntarire ng'asiringi 20 ng'ang'a 20 ochikoriere omonto oitare mareti tari ng'a gose achandegete mono mubere maito gochandega gokinguru nakwo gochandega lakini tari omonto ogwate chinguru igoirori biya otarikera igo mande twaenge eriogo tukure naye Joseph eriogo ndi ndogokana gose nokomwa eriogo ndi ng'ana toko omonto ochandegete buna eri chatera omonto ale mare tari ng'omonto ng'ore biya kabisa ogwate chinguru abantu kabaimoke bakore egasi maambi batuliri nindi abono. Asante abangona bali bakorokunga James Brace Ministers baukana ubuoro muntu utayo kenda kulia na ndeni maitenga chinsa isatu cha Beirut kemtono al standby na watu walikura sangana ya bao dynamic sound abaro dirika halibu ya kigma wali munga tu sangana itu samagrama ya unaiga kulindu buoro nubobe toba isa kuskatu challenge kuruko Geoffrey Nsarigo Matilda Obaigo na nkaraga ehiri ne nubate koreria kundi gwensi ebenkulie kwe mikutano